Meih mbuo oix zuqc zunh mbuox mienh se weic yie nyei zipv. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. Maaih juqv hnoi zoux gong, da'cietv hnoi se Dingh Gong hitv kuonx nyei hnoi. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Maiv gunv meih mbuo yiem haaix se benx Ziouv nyei Dingh Gong hnoi. Naaiv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo, juqv hnoi zoux mbuo ganh nyei, cietv hnoi se Dingh Gong hnoi, se dongh ih hnoi aqv, Tin-Hungh nyei hnoi, zuqc ceng Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh, ih hnoi zoux mbuo ganh nyei, ceng Tin-Hungh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix nor, mbuo lorz wuov da'ziepc diuh nzung, nzung ndaauv, nzung ndaauv da'ziepc diuh. Da'ziepc. Da'ziepc, mbuo gorngv, zuqc dingh gong weic zuqc daaih gauh zunv zoux leiz-baaix. Weic naaiv laengz zingh meih, mbuo naaiv jiez gorn zoux leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv Yesu njaaux mbuo daux gaux. Daaih mv zuqc mangc haaix norm nor daaih mbuo gorngv mi'aqv oc. Yie mbuo, yie mbuo nyei Ziouv, tov yie maaih laengz zingh mbuo. Tov mbuo nyei Ziouv, tov mbuo nyei naaiv baamh gen cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh cuotv daaih nor. Yie mbuo maaih, tov mbuo maaih, tov mbuo hnangv yie mbuo maiv dungx bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac weic zuqc meih Diuh nzung 27. Nzung ndaauv 27 oc. Nzung ndaauv Maanc guoqv nyei mienh weic haaix diuc faanh lunx? Maanc fingx mienh weic haaix diuc daav maiv lamh longc nyei za'eix? Ninh mbuo gorngv, Mbuo oix zuqc zutv dangx ninh mbuo ndoh nyei limc, yaac jaiv nqoi ninh mbuo ndoh nyei hlaang. Ninh qiex jiez jienv caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh oix nor haic ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex. Ninh gorngv, Yie zungv liemh yie nyei daaih yiem yie nyei zingh. Hungh diex gorngv, Yie oix zunh Ziouv njiec nyei lingc. Ninh gorngv mbuox yie, Meih zoux yie nyei dorn. Ih hnoi yie benx meih nyei Diex. Meih ziouc longc mbietc biaav mborqv ninh mbuo buv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-orn buv muonc nzengc nor. Oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv. Oix zuqc za'gengh taaih ninh. Oix zuqc njiec ninh nyei nza'hmien, maiv zeiz aeqv, njiec ninh njiec meih mbuo zuqc daaih zuqc mietc, weic zuqc ninh nyei njiec Ziouv nyei cuotv daaih daaih taux ninh mbuo deix. Mbuo aengx baaux diuh nzung liuz, diuh nzung dorng nor, haaix dauh maaih zingh ginx, zoux zingh ginx, laengz zingh Tin-Hungh fai zoux zingh ginx waac fai nor gorngv, mbuo baaux diuh nzung. 124. Nzung ndaauv 124. Zungv cuotv jiex, yie mbuo daaih dingc dauh nyei, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo muangx haiz ziex dauh, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ziex dauh, yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei, Ziouv aac, yie mbuo ziex dauh duqv Tin-Hungh nyei mienh, Bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, za'gengh ziepc zuoqv nyei ganh lorz Tin-Hungh, Ziouv aac. Yie mbuo ganh baamh mienh, yie mbuo laanh ganh laanh mbuo maiv zeiz duqv, mv baac yie mbuo duqv gorngv maaih Tin-Hungh tengx yie mbuo yiem zien yie mbuo jauv caux ziangh maengc jauv se yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh yie mbuo naaiv laengz zingh Ziouv, Ziouv tengx yie mbuo ganh dauh duqv benx Tin-Hungh. Yaac tengx Ziouv Yesu mienh naaiv se zunc cuotv daaih orqv zienh, zunc cuotv daaih Saadaan nyei buonv, daaih ging borqc taux mbuo maengc, mv dungx daaih ging borqc taux Ziouv nyei naamh nyouz. Yiem haaix maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv, naaiv laengz zingh Ziouv, bun jienv mbuo dauh dauh mienh, naaiv laengz zingh Ziouv nyei. Mbuo fongc horc lorz wuov 229. Mbuo lorz 229. Ging-Sou yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to 9 zaang, 9 zaang 7 yiemc. Mbuo lorz buatc naaiv nzung, da'hmz zaang, Ko^lin^to da'juov zaang, gorngv, Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv, dingc oix bun nyei bun yaac oix zuqc buangv hnyouv. jienv sin mingh daaih fu-sux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh zipv jienv deix nyaanh waac dingv Ziouv nyei gong, bun ninh haih nor, bun ninh haih janv, bun yie mbuo haih longc duqv zungx, longc duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Naaiv Ziouv aac, mv deix nyaanh mbuo juix nzunc Tin-Hungh goux jienv, zorc jienv naaiv laengz zingh Ziouv. Tov Tin-Hungh haih ceix en ceix fuqv bun mienh muoz-doic, bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh en, Tin-Hungh fuqv camv jienv faaux, bun mbuo gunv mbuo lorz nyaanh lorz hopv, lorz nyungc yaac bun mbuo haih zipv zinh nyaanh daaih longc tengx mbuo ganh hmuangv doic, daaih borngz lorz Ziouv nyei gong. Naaiv laengz zingh Ziouv, yie mbuo juix nzunc daaih mingh jienv Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Mbuo Ging-Sou 30 nzung wuov, 130. Ih hnyangx naaic duqv longc liuz meih mbuo siou jienv ndaangc. Liuz, ih hnyangx jiez gorn siou jienv daaih aengx lorz hnyangx daaih longc wuov norm dorngx siou aengx hnangv wuov longc mbuo buatc jiex norm zeix, buangh jiex hnangv naaic nyei fai? Haaix dauh siou jiex ga'naaiv hnangv naaic nyei oc? Gorngv wuov ih hnyangx gengh longc gengh guangc, ih hnyangx haih longc wuov benx daaih siou jienv aengx doix hnyangx wuov daaih aengx hnangv wuov longc. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc fih hnangv nyei zeiz haic. Ging-Sou yaac njaaux mbuo hnangv naaic. Mbuo nyei maengc maaih nyungc baav dongh mbuo hnamv daaih oix zuqc guangc oc. Oix zuqc guangc, yaac zuqc gengh zuqc guangc, weic zuqc se gorngv maiv guangc nor, ninh a'jangc la'fapv nor, ninh fopv biauv fai zoux bun ninh, wuov, ninh maiv lamh longc aqv. Weic mbuo nor maiv lamh longc aqv, mbuo zuqc hoqc hiuv duqv jiez gorn guangc. Hnangv ih jaax zuqc fu'jueiv oc, hnangv aa litv naaic zanc ninh faix nyei zungv loz faix oc. Ih dangh ninh yietv hoz jienv faaux, ninh deix lui-houx se gorngv caux longc duqv nor, aengx siou jienv ninh longc duqv nyei fai? Mv duqv zeiz haic, zuqc gaamv duqv wuov ndongc haaix hnamv haaix nzueic mv baac gaamv duqv bun nor, gunv bun ganh dauh dongh mbuo haih longc duqv wuov deix bun ninh mbuo, weic zuqc mbuo daaih longc duqv, longc zuqc, weic zuqc ninh lui-houx ninh faix nyei zeiz haic. Fih hnangv nyei oc, Ging-Sou nyei waac yaac njaaux mbuo hnangv naaic. Weic naaiv ih hnyangx bieqc siang-hnyangx, ih hnoi se benx ih jaax hnamv daaih bieqc siang-hnyangx benx daauh norm leiz-baaix, buatc mienh gauh camv deix oc, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih ih hnyangx hnamv daaih camv norm dorngx yaac mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix hnangv mbuo hiuv duqv maaih baengc nyei jauv. Mv baac yie naaiv mingh hnamv daaih fong jienv mingh oc, mbuo daux gaux weic Tin-Hungh korv-lienh mv bun jiex siang-hnyangx aengx maaih baengc aengx hniev aengx guon nzauh aqv oc. Mienh muoz-doic, mv gunv leiz-baaix dorngh duqv gapv zunv zoux leiz-baaix, mv gunv mbuo mv duqv gapv zunv, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh se mv zuqc guon, mv zuqc guon. Mv zeiz gorngv mbuo mv zoux leiz-baaix fai mv gapv zunv nor, mbuo ziouc, o, hnangv naaic mbuo zuqc dorh Tin-Hungh aqv, hnangv naaic nor, nzauh nyei oc. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux yietc yiemc Ging-Sou dongh mangc taux Hipv^lu Sou oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi oc, yiem 12 zaang. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc oc. Naaiv yiemc Ging-Sou se lengc jeiv kuv jienv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo bieqc siang-hnyangx nyei jauv, mbuo zuqc hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix oc. Mbuo mienh nyei 2115 wuov pin oc, 2115. Se gorngv buatc liuz nor, mbuo lomh nzoih doqc, lomh nzoih doqc. Wuov Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Lomh nzoih buatc, buatc nor mbuo lomh nzoih caux jienv cuotv qiex doqc, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yiem 2155 wuov pin oc, 2155 naaiv. Benx hnyouv mbuo cuotv dangh doic oc, laanh cuotv laanh oc. 2155. Buangh liuz nor mbuo lomh nzoih doqc. Yietc, diuh buo. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc longc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, bungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv bun yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv hungh jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei biauv-maengx bung. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ih hnyangx nyei siang-hnyangx yie mbuo jiez gorn tov kaux bangc meih, bun meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, koi mbuo horqc gaengh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic yiem ih hnyangx nyei daauh hnyangx bun mbuo jiez gorn caux Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv hnyangx nyei siang-hnyangx, tov Ziouv gaeqv jienv maiv bun baengc, oix zuqc lungh ndiev mienh yaac oix zuqc jiu-baang mienh muoz-doic, bun maiv haih duqv gapv zunv zoux leiz-baaix. Ziouv aac, Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun sienx Ziouv nyei mienh maaih qangx gapv zunv zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Maiv daan ceng Ziouv hnangv, gapv zunv nyei ziangh hoc se weic laanh orn laanh nyei hnyouv, nduov laanh orn laanh nyei sienx fim, bun haih jorm hnyouv nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh ih hnoi yie mbuo naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem naaiv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, bun ih hnyangx nyei siang-hnyangx, bun ninh mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc sienx fim aengx hlo faaux, haih zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic mbuo yiem baamh gen oc, mbuo mouz laanh mienh oix duqv longx yaac duqv hnangv nzoih zunh fai dunh yunh deix hnangv. Yie hnamv daaih hnangv Janx-Taiv gorngv, Janx-Taiv nor gorngv ความสำเร็จ zeiz hnangv, ความสำเร็จ caux ความเจริญในชีวิต zeiz hnangv. ปีใหม่ mbuo mienh mouz laanh mienh gorngv อยากจะได้ความเจริญ ให้ความสำเร็จ zoux gong gorngv ประสบความสำเร็จในการงาน oc, mbuo zoux nyei gong caux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Naaiv se benx bouc tong nyei jauv, dongh mbuo mouz laanh mienh oix maaih. Mv baac naaic deix jauv mbuo hnangv haaix nor ประสบความสำเร็จ fai mbuo hnangv haaix nor haih dunh yunh haih zoux duqv ziangx nyei gong naaic, se oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Kaux bangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo nzuonx gorn hiuv duqv Hipv^lu Sou fiev nyei mienh oc, fiev daaih weic bun taux Yiutai Mienh yaac lengc jeiv nyei ndaangc naaiv gorngv taux ndau wuov sienx fim nyei nyungc zeiv oc. Maaih ziex dauh zoux zorng-zengx zoux nyungc zeiv bun taux mbuo gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Jiex daaih mbuo jangx duqv oc, yiem se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc yiem 11 zaang mbuo maaih camv dauh nyei jiez gorn gorngv jienv daaih jiez gorn yiem Aa^mben nyei maengc. Aa^mben benx yietc dauh maaih sienx fim. Ninh maaih sienx fim, ninh zoux cuotv ninh nyei sienx fim se wuov ziec bun Tin-Hungh. Zeiz nyei fai mbuo jangx duqv nyei oc. Aengx jiex daaih Apc^laa^ham, yietc dauh dongh maaih sienx fim nyei nyungc zeiv, ninh sienx fim ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh gaanv duqv cuotv ninh nyei deic-bung muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv wuov ndaangc hnangv haaix nor, mv baac ninh hiuv duqv Tin-Hungh ganh nyei. Naaiv yietc dauh benx nyungc zeiv. Aengx maaih taux Mose, mbuo hiuv duqv ninh sienx Tin-Hungh, ninh nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem ninh ginv gan Tin-Hungh, ginv gan ninh nyei baeqc fingx se njoux tengx I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung, oix zuqc guangc jienv ndau wuov njang-laangc nyei dorngx yiem I^yipv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aengx maaih Yosepv fai maaih ndau wuov camv dauh nyei, dongh benx nyungc zeiv deix yietc zungv nyei nyungc zeiv ninh mbuo benx zorng-zengx bun mbuo duqv buatc. Weic naaiv taux ih jaax hnoi mbuo nyei maengc ni oc, mbuo hnamv taux bieqc siang-hnyangx yie hnamv daaih, mbuo mouz laanh mienh maaih maengc fai maaih mouz deic oc, gorngv ih hnyangx ov, ba'hnyangx mbuo jiex mingh mbuo mv duqv zoux, ih hnyangx oix haaix nor, oix hnamv oix zoux. Maaih haaix dauh ndau wuov lengc jeiv hnamv taux ih hnyangx oix zoux nyei fai? Maaih nyei fai? Maaih haaix dauh bieqc siang-hnyangx ih hnyangx dingc hnamv gorngv ih hnyangx yie oix, ba'hnyangx mv duqv zoux, ih hnyangx oix hnamv oix zoux. Yie hnamv daaih maaih nyei oc, mbuo maaih mouz deic camv nyei. Maaih camv dauh maaih maengc gorngv, ov, ih hnyangx yie oix hnangv mbuo gorngv taux cong-gaeng nor, ov, ba'hnyangx norm dorngx gengh duqv zaah, ih hnyangx yie zaah camv deix dien norm dorngx. Fai se gorngv mbuo maaic ga'naaiv, ov, ih hnyangx mbuo maaic naaiv, mbuo aengx oix maaic duqv mbuoqc naaiv. Fai mbuo nyei maengc zeiz hnangv. Naaiv longx nyei maengc weic baamh gen nyei jauv. Mv baac mienh muoz-doic, ih hnoi oix yuoqc mbuo fai bun mbuo maaih qangx hnamv taux lingh wuonh nyei maengc caux jienv oc. Zeiz nyei mbuo nyei naaiv baamh gen mbuo zuqc lorz nyanc lorz hopv, liuz oix zuqc lorz zuqc baamh gen nyei zinh nyaanh weic nyei naaiv baamh gen longc. Naaiv mbuo zuqc maaih maengc. Mv baac maaih camv nzunc mbuo la'kuqv mbuo lingh wuonh nyei maengc. Mbuo la'kuqv mv duqv hnamv taux hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, lingh wuonh nyei jauv bun mbuo nyei maengc se hnangv haaix. Maaih mbu'ziex dauh hnamv nyei fai gorngv, ov, ih hnyangx yie bieqc siang-hnyangx, oix maaih maengc gorngv วันอาทิตย์ yie janx daaih zoux leiz-baaix ทุกอาทิตย์. Naaiv norm leiz-baaix mv dingh maaih nyei fai oc? Naaiv yie gorngv nyungc zeiv mbuo se maaih maengc mangc gaax hnangv oc. Ov, ba'hnyangx yie daaih cuotv mi'aqv. Ba'hnyangx daaih deix mv daaih deix weic zuqc maaih maengc fai ninh mbuo baav mbuo yaac maaih ziex nyungc gorngv. Ih hnyangx nyei maengc yie oix hnangv nor, dingc hnyouv mv zuqc caux dauh caav, nduov saaix, mv baac yie ganh caux Tin-Hungh dingc hnyouv gorngv ih hnyangx maiv gunv yie yiem haaix, Se dangh gaax, naaiv se mbuo nyei baengc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc baengc hnangv naaiv, yie sienx gorngv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo buatc taux naaiv mouz laanh mienh naaic, yie gorngv daaih nyungc zeiv, se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc deix nor, mbuo buatc taux Apc^laa^ham mbuo maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh ceix ziec-dorngh. Loz-hnoi ninh maiv zuqc butv-baang hnangv naaiv, ninh mbuo maaih ceix ziec-dorngh. Ziec-dorngh se dongh ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx, weic buov ziec bun Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong nyei dorngx. Mingh taux haaix ninh mbuo yiem wuov ceix ziec-dorngh weic caux Tin-Hungh jiu tong. Ih jaax hnoi mbuo nyei maengc fih hnangv. Se gorngv mbuo maaih maengc dingc hnyouv hnangv naaic, gorngv ih hnyangx mbuo mingh haaix yaac baac, nzunc baav zuqc za'gengh maiv fungc zoux, mbuo zuqc mingh norm dorngx baav จังหวัด oc, fai mingh norm baav dorngx liuz, mbuo maaih nyei maengc se maiv waac gorngv, ov, norm dorngx maiv leiz-baaix dorngh, mv zeiz lorqc, norm-norm dorngx maaih leiz-baaix dorngh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv nor, maiv gunv 10 lo, 20 lo, 100 lo mv baac hnangv nor, mbuo haih lorz duqv buatc leiz-baaix dorngh nyei nzengc aqv. Cuotv liuz mbuo maiv maaih baengc gorngv taux leiz-baaix hnoi mbuo zuqc leiz-baaix. Se gorngv mbuo hnangv naaiv maaih baengc, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, oix ceix fuqv mbuo. Naaiv nyungc zeiv, weic naaiv mbuo gorngv taux ih hnyangx nyei baengc, maiv hiuv duqv mbuo mienh muoz-doic duqv hnamv fai maiv duqv hnamv. Se gorngv gaengh duqv hnamv nor, maiv gaengh zaih. Ih hnoi mbuo dingh nor, วันที่ 2 za'gengh haah, caux hingh nyei, mbuo nzuonx mingh hnamv mangc gaax, hitv dangh ziangx naaiv ih hnoi mbuo mv gaengh zoux hnyouv lorqc. Hnangv janx gorngv การเริ่มต้นที่ดี oc, ก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่ง. Se gorngv mbuo jiez gorn longx, mbuo nyei maengc yietc hnyangx mbuo, mbuo wuov dunh yunh naaic zoux ziangx aqv. Eix leiz se gorngv mbuo jiez gorn horpc, ชีวิต mbuo nyei maengc haih jiez gorn duqv horpc, jiez gorn longx, mbuo nyei maengc yietc hnyangx fai yietc liuz nyei maengc naaic ninh horpc. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn pien aqv, mbuo nyei maengc naaic pien mingh pien daaih nzengc aqv, naaiv zien nyei. Weic naaiv hnangv nor dorngx mbuo hnangv nor haih jiez gorn horpc, se jiez gorn yiem Tin-Hungh, jiez gorn mbuo nyei lingh wuonh ndaangc, hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh, caux mbuo hmuangv doic nyei lingh wuonh, caux jiu-baang doic nyei lingh wuonh hnamv taux mv bung jauv ndaangc jiez gorn yiem Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv dangh gen nyei ganh nyungc. Maiv gunv mv duqv hnangv dongh mbuo hnamv, mv duqv hnangv ganh dauh, mv baac Tin-Hungh mv bun mbuo dangx, mv bun mbuo dangx. Mbuo yaac maaih waac laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc siec duqv. Weic naaiv Hipv^lu Sou cingx daaih bun mbuo maaih qangx hnamv hnangv naaiv, maaih buo joux waac ih hnoi yie oix nzuonx zunv daaih benx buo joux waac bun mbuo lomh nzoih hec nyei jangx oc. Da'yietv joux se gorngv taux guangc. Mv joux waac mbuo cingx tengx jienv hnamv oc, guangc. Da'yietv joux, da'nyeic joux se longc mueic diev. Da'yietv se guangc, da'nyeic se longc mueic diev, da'faam se mangc dingc Yesu. Buo joux hnangv, jangx haaix nyungc duqv, mv baac jangx naaiv deix buo joux yiem ih hnyangx nyei se gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Oix zuqc guangc naaiv longc jienv haic. Mbuo mangc da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc oc, daauh joux waac oix zuqc guangc. Hnangv naaic meih mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc. Da'yietv joux waac, yiem guangc naaic maaih haaix nyungc oix zuqc guangc? Maaih i nyungc dongh oix zuqc guangc. Maaih hnyouv mbuo hnamv daaih maaih hnyouv dongh oix zuqc guangc yiem ih hnyangx 2022. Hnangv mbuo hnamv taux mbuo nyei biauv oc, mbuo fiou fiou duqv ga'naaiv, deix la'fapv fai deix ga'naaiv naaiv ninh lui naaiv ninh mbuo daaih mv longc naaiv deix suangx, fai naaiv deix zorng-ziqc naaiv ninh daaih siou mbuo duqv huv nzengc aqv, aengx caux yiem. Mbuo zuqc caeqv nzengc aqv. Ov, mv deix ga'naaiv mv namv longc, mbuo zuqc siou jienv zuqc guangc. Haaix nyungc dongh longc duqv mbuo zuqc siou jienv nzengc aqv. Fih hnangv nyei, ih hnoi oix mbuo hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh. Mv dungx hnamv ganh nyungc. Ih zanc ninh nor ziangh hoc mbuo hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh zaah mangc gaax jiex daaih, mbuo nyei lingh wuonh mbuo sienx fim nyei jauv maaih haaix nyungc da'yietv dongh mbuo zuqc guangc. Ging-Sou gorngv caeqv benx i nyungc, da'yietv guangc nyei se hnangv nor, yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Meih hnamv mangc gaax, haaix nyungc dongh torngv jauv meih nyei maengc? Haaix nyungc dongh torngv jauv bun meih maiv haih nitv fatv Tin-Hungh, bun meih maiv haih zoux leiz-baaix, bun meih maiv haih doqc Ging-Sou, bun meih maiv haih mingh ndau wuov zunh kuv fienx, fai bun meih maiv haih ndau wuov hlo faaux yiem sienx fim, meih zuqc hnamv liuz mangc gaax, oix zuqc guangc mv bei. Nzunc baav oix zuqc guangc mv mingh longc, mv mingh buonv orv weic haaix diuc taux leiz-baaix zuqc guangc aqv, zeiz hnangv. Ov, buonv orv daaih se jiex duqv mingh mienh gorngv, liuz mbuo za'gengh maiv guangc aqv, guangc mv jiex nzunc aqv, guangc mv zoux leiz-baaix mingh ni. Hnangv naaic ninh maiv horpc nzengc fai? Hnangv naaic Tin-Hungh haih ceix fuqv mbuo mi'aqv. Wuov yaac maaih hnyouv oix zuqc guangc. siang-hnyangx, mbuo nyei maengc aengx hnangv jienv faaux. Mbuo nyei lingh wuonh aengx fingx daaih. Mangc gaax oc, yie mv duqv mbuox mbuo haaix nyungc, baac yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh hiuv nyei, mbuo se hnamv mangc gaax haaix nyungc dongh mbuo hnamv daaih ninh porv mbuo nyei jauv hnangv jangx orv. Mv dauh mienh muoz-doic taux leiz-baaix hnoi ninh mbuo heuc mbuo mingh zoux gong hnangv. Kuv daaih jienv leiz-baaix mingh zoux gong hnangv. Hnangv naaic meih zuqc guangc aqv. Mv guangc ninh nyei waac, yie zuqc ginv gan Tin-Hungh. Maaih nyei fai? Haaix dauh yie oix guangc oc, Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh yaac oix guangc mbuo nyei sienx fim. Torngv mbuo nyei maengc, torngv mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, nzunc baav mv gunv benx dongh mbuo hnamv nyei ga'naaiv. Nzunc baav mbuo nyei muoz-doic fai mbuo hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac se gorngv ninh mbuo bun mbuo zoux bun mbuo maiv nitv fatv Tin-Hungh, maiv gunv auv nqox mv baac fih hnangv zeiz, taux leiz-baaix hnoi yie zoux leiz-baaix maaih auv fai nqox, hnangv, hetv duqv mingh lorqc, mingh daaih wuov, mbuo hnangv, mbuo maiv muangx ninh, mbuo ginv muangx Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv nyei fai Yesu hemx Beido yietc nzunc. Dongh zeiv Yesu hemx Beido, dongh Beido buatc Yesu oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax zeiz hnangv. Beido hnamv longx nyei lorqc, hnamv fin-saeng daaih, mv oix bun fin-saeng kouv, weic zuqc zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic bun kouv nyei nor, Beido mbuox fin-saeng longx nyei, ด้วยความหวังดี mv baac hnangv, mv baac ninh nyei ความหวังดี naaic zoux bun Yesu maiv haih mingh zoux Tin-Hungh nyei za'eix ziangx. Se gorngv Yesu mv daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, แผนการความรอด mv สำเร็จ. Yesu hemx Beido, meih hnangv nor, ndau wuov hnangv nor, mbuo mienh waac heuc benx maiv zeiz Taiv waac, ไอ้ซาตาน hnangv. Biaux nqoi oc. Yesu hemx ninh mv zeiz hemx mv buonc, mv zeiz Yesu mv hnamv Beido, Yesu hnamv haic Beido. Mv baac Yesu maiv a'hneiv dongh Beido hnamv nyei jauv. Haaix nyungc dongh Beido Tin-Hungh hnamv haic mv baac Beido gorngv nyei waac ninh, Yesu mv caux a'hneiv weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu oix zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Maaih norm baav ziangh hoc mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo hnamv nyei muoz-doic fai maiv gunv haaix dauh, se gorngv ninh mbuo maiv doix Ging, se gorngv ninh mbuo maiv haih dorh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix zuqc ngaengc gaamv nyei fai oc? Nzunc baav aqc nyei zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo ngaengc ความสัมพันธ์ wuov, benx muoz-doic nyei, mv gorngv hnyouv daaih mangc hmien mv duqv weic zuqc maiv ei jaax. Cingx daaih aqc. Mv baac yie sienx gorngv, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix, gan Tin-Hungh nyei waac nyei mienh za'gengh ngaengc. Oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Yesu yaac hemx Beido weic haaix diuc? Mv baac nqa'haav Beido yaac benx Yesu nyei saeng-dorngx. Weic naaiv mbuo oix zuqc guangc torngv jauv nyei ga'naaiv oc. Da'nyeic nyungc, guangc haaix nyungc? Ging-Sou oix mbuo mangc gaax. Yaac oix zuqc longc, yaac guangc oix longc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo mangc, zuiz haaix jangx maaih buoz nor zeiz hnangv, ceix fuc hnangv oc. Zuiz haaix jangx maaih buoz nor nyau jienv mbuo ninh kuinx mv bungx aqv. Se gorngv naetv zuqc naaiv, naetv naaiv ninh, mbuo tutv ninh tutv nyei aqv. Deix nyau naaic ninh leiz meih tutv daaih haaix jangx hnangv, maiv hungh hec tutv nyei. Zuiz naaic hnangv naaic, zuiz naaic mv zeiz hnangv naetv jienv, naetv jienv meih yietv guix naaiv zeiz, sortv cuotv naaic zeiz hnangv. Maiv maaih leiz fangx zuiz hnangv ndau wuov yiem zouc. Yie hnamv daaih gorngv taux yiem zouc naaic mbuo hiuv nyei oc. Maaih haaix dauh buatc yiem zouc fai? Yiem zouc naaic mbuo samv longc oc. Haaix dauh samv longc mienh naaic mbuo hiuv nyei oc. Mbuo mingh benx naaiv, ov, diuh jauv nyei daaih yiem zouc faix nyei oc. Yietc hnyangx jiex nyei aengx mbuo jienv faaux mbuo faaux diuh biangh ndongc haaix mbuo mv baac biaa hnyangx faaux maengx nor, zuqc yiem zouc ninh souv jienv yiem, mv baac wuov diuh biangh daic mi'aqv. Naaiv norm eix leiz se dongh naaiv. Zuiz se hnangv yiem zouc. Mbuo ga'naaiv duqv zungv yiem zouc naaic, mv benx hnyouv nor ninh faix nyei, sueih ninh yiem, hiuv nyei fai? Maiv lauh, wuov zungv biangh ziouc daic, weic zuqc yiem zouc ninh buoz jienv faaux. Cingx daaih norm eix leiz se dongh naaiv. Zuiz hnangv maaih buoz nor, hnangv yiem zouc nor nyau jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc zuiz dongh mbuo zuqc siou jienv fai ninh nyau jienv mbuo nor, se gorngv mbuo mv gengh kaux Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc maiv lauh mbuo daic. Mbuo se mangc gaax oc, ih hnyangx maaih haaix nyungc zuiz dongh nyau zuqc mbuo nyei fai oc? Dongh mbuo yiem zuqc nyei nza'hmien mbuo ganh zaah mangc. Se gorngv mbuo maiv hietv hnyouv taux norm dorngx nor, maiv lauh mbuo nyei maengc, sienx fim nyei jauv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh aengx daic, nangc jienv jiex bun Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, maaih haaix nyungc ih hnyangx mbuo caux wuov ndie mingh maiv haih zoux mbuo hlo faaux sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo oix hlo faaux nyei sienx fim nor, mbuo zuqc dingc hnyouv oc, dingc hnyouv gan Tin-Hungh. Mbuo haih sienx Tin-Hungh duqv nyei lorqc, mv baac oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mouz laanh mienh, Tin-Hungh nyei mienh, taux maaih hnoi Tin-Hungh za'gengh dingc mbuo nyei zuiz taux wuov mv zeiz zoux la'jangc, ninh benx ndau wuov hniev nyei jauv. Mv baac mbuo ginv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz fih hnangv oc, yietc dauh maaih yietc nyungc. Mv baac gauh longc jienv jiex se haaix nyungc zuiz dongh mbuo hnamv daaih benx zuiz dongh nyau jienv mbuo, haaix jangx nyau jienv ninh maiv kangv ndutv aqv. Nza'haaix yietc zuqc borngz nangc hingh, mbuo zuqc kaux bangc Singx Lingh oc nyei qaqv. Liuz za'gengh longc ziangh hoc daux gaux borngz caux Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo Aa^ndam Ewaa zoux daaih. Mv baac mbuo maaih, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo bun Singx Lingh gunv dorh mbuo nor, hnoi jiex hnoi mbuo maaih hingh jiex oc, hingh jiex lengc jangv. Jangx duqv nyei fai? Da'yietv ziouc se hnangv guangc. Oix zuqc guangc oc, ih hnyangx aqv, mbuo hnamv mangc gaax maah, hnyouv oix zuqc guangc nor, gunv guangc aqv, mv duqv korv-fiqv. Hnangv mbuo fioux biauv bieqc siang-hnyangx cuotv biauv liuz maaih hnyouv guangc nor, mbuo zuqc gapv zunv daaih guangc wuov, mv duqv korv-fiqv. Mbuo se korv-fiqv nor, mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo faaux. Aamen nyei fai gueiv aqv? Dongh ziouc nyei oc, yie nqa'haav i dauh jauv mbuo nyei naaiv, zuqc aamen za'gengh jienv oc. Mangc gaax hnyouv dongh za'gengh guangc naaiv, za'gengh guangc oc. Za'gengh guangc aqv, gengh gorngv hnamv mbuo, hnamv haic mbuo zuqc, oix bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac oc. Liuz naaiv da'nyeic nyungc, da'nyeic joux se nyungc, da'yietv joux se guangc, guangc i nyungc, guangc gorngv jauv nyei jangv nyei ga'naaiv aengx caux nyau jienv nyei zuiz. Naaiv dongh i nyungc naaiv mbuo zuqc guangc. Da'nyeic joux se oix zuqc longc noic diev. Yiem wuov setv mueiz nqa'haav laai wuov yiemc, da'yietv yiemc, yaac oix zuqc longc noic diev. Jiex daaih mbuo longc noic diev ndongc haaix? Yie hnamv daaih maaih camv dauh longc noic diev nyei oc. Longc noic diev naaiv ziex nzunc mbuo longc noic diev ziex nyungc. Zeiz aqv. Longc noic diev naaiv mv zeiz gorngv longc noic diev dongh mbuo zoux haaix nyungc liuz mbuo zoux mv benx, mv baac diev jienv oix duqv nyei jauv, mv benx nyei jauv diev jienv duqv nor, mv zeiz naaiv leiz. Mv baac longc noic diev leiz mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv maiv hungh hec. Mienh maiv haih a'hneiv fai laangz zaangc mienh yaac mv buatc caux fai, mbuo mingh haaix zuqc mingh borngc fai, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maiv haih zoux lungh baav dongh mbuo zoux maiv duqv oix zoux nyei ei aapv eix, mv baac zoux maiv duqv, oix zuqc longc noic diev, diev jienv maiv nyanc, diev jienv maiv zoux. Zeiz nyei fai? Mv zeiz gorngv meih maaih leiz zoux duqv nyei, mv baac mbuo diev jienv, mbuo siev jienv, mbuo maiv zoux weic zuqc mbuo oix ei Ging-Sou nyei waac. Diev duqv nyei fai maiv butv ninh mbiaauc naaiv? Diev duqv nyei fai maiv hopv diuv? Diev duqv nyei fai maiv buonv ndie? Diev duqv nyei fai mbuo mv mingh nziaauc? Zoux bling naaic nyei jauv naaic mbuo diev duqv nyei fai? Mv deix jauv naaiv se sienx Tin-Hungh nyei jauv. Zeiz aqv. Mv baac haaix dauh dongh diev jienv mv deix nor, oix ceix fuqv wuov dauh mienh nyei maengc. Mv baac se gorngv wuov laanh mienh naaiv gunv sienx fai mv sienx, ninh diev jienv nor, wuov deix jauv ninh zoux nyei jauv naaic nor, hoic zuqc ninh ganh, hoic ninh ganh kouv jienv ninh, kouv jienv ninh. Mv zeiz sin zaangc hnangv, hoic mbuo nyei lingh wuonh caux jienv mv daan mbuo ganh. Ga'hlen mienh yietc zuqc hoic. Mbuo ih jaax hnoi mienh hnangv camv dauh mbuo mangc fienx oc, za'gengh hnangv naaic. Mv daan hoic mbuo ganh hnangv, hoic mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, hoic fu'jueiv. Fu'jueiv daix domh mienh, domh mienh daix fu'jueiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ndie nyei jauv fai ziex nyungc gunv jienv. Weic naaiv maiv daan hoic ninh ganh, aengx hoic dongh mbuo hnamv nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv se dongh naaiv. Tin-Hungh njaaux mbuo oix zuqc longc noic diev, diev jienv tiux, tiux mv joux waac maaih eix leiz. Mbuo hnamv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, beiv hnangv jangx mbuo caaix tiux nyei mienh oc. Mbuo mangc naaiv กีฬา fai caaix tiux fai zoux haaix nyungc dongh mbuo duqv lienz nyei, mbuo hnamv daaih mbuo yietv jiez gorn jiex tiux mbuo ziouc duqv fai? O, mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Mbuo mingh mangc naaiv mbuo sorng mbuo yietc hnyangx โอลิมปิก fai แข่งกีฬา naaic oc, dongh ninh duqv รางวัล naaic, ninh mbuo louc yietc hnyangx i hnyangx, da'faanh naaic louc yietc liuz maengc aqv, ninh daaih jiez gorn sorng daaih kaengx, ninh daaih zanc sorng jienv nyei yiem. Liuz ih taux ziangh hoc saaix nyei ziangh hoc ninh ziouc duqv liuz. Weic haaix diuc Tin-Hungh longc joux waac bun taux mbuo nyei maengc? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic se hnangv naaiv. Tin-Hungh bun mbuo longc noic diev jienv, saax hoqc jienv mingh, siev jienv tiux weic zuqc nzunc baav mbuo nyei maengc daaih hnangv naaiv jangx caaix tiux nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv se gorngv taux zeiz zueiz jienv diev hnangv mv baac maiv guangc, maiv bungx guangc, maiv bungx nqoi dongh mbuo nyei baengc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mingh hnangv Ging-Sou gorngv, bungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, mienh muoz-doic. Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc nyei fih hnangv. Zeiz nyei, mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo yiem faaux tin-dorngh. Naaiv se setv mueiz yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh faaux tin-dorngh. Mv baac ndaangc faaux tin-dorngh mbuo nyei mangc gen, mv baac yietc dauh maaih yietc dauh nyei dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx naaiv eix leiz se Tin-Hungh nyei za'eix oc. Janx-Taiv waac se น้ำพระทัยพระเจ้า น้ำพระทัยพระเจ้าของเราแต่ละคน oc, mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei Tin-Hungh nyei zingh wuov za'eix fih hnangv. Mbuo hnangv haaix nor haih สำเร็จ, hnangv haaix nor zoux ziangx Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx weic mbuo meih nyei maengc ndaangc mingh jiex seix mingh, mingh taux tin-dorngh. Tin-dorngh se dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx, mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh yiem wuov, mv baac ndaangc mbuo taux naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh nyei น้ำพระทัย oc, สำเร็จในชีวิต fai zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv jiex fai oc, gorngv haaix nyungc se Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux haaix nyungc. Zeiz nyei, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv zeiz zunh kuv fienx nyei mienh fai mingh zunh doz mv baac mbuo hnamv jiex nyei fai gorngv mbuo dingc yie sienx Yesu. Tin-Hungh ginv yie sienx Yesu, Tin-Hungh bun yie hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo dingc. Benx mingh duqv nyei fai gorngv Tin-Hungh oix longc meih zoux njang bun meih nyei hmuangv doic, bun fu'jueiv fai benx nyungc zeiv, naaic se meih nyei hnamv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Longc meih, meih sienx Yesu daaih naaic, liuz bun meih tengx ganh dauh dongh mv sienx Yesu nyei mienh. Naaic ziouc benx dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx weic meih ndaangc mingh jiex seix yiem naaiv baamh gen mingh tin-dorngh. Mbuo maiv hiuv oc, yietc dauh fih hnangv, mv baac weic yie nor, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie hiuv dingc Tin-Hungh ginv yie zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei baengc weic yie dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv maiv gunv hnangv nor yaac baac mingh haaix, yaac oix zunh kuv fienx fai zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv gunv yie Janx-Taiv, fai mingh taux Janx-Zei, fai mingh taux Janx-Laauv, fai mingh taux norm dorngx, mbuo hiuv dingc Tin-Hungh heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh nyei baengc, Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx weic yie. Weic naaiv yie cingx daaih nor oix zuqc diev jienv fih hnangv nyei. Yie zuqc fih hnangv nyei hnamv mienh muoz-doic. Nzunc baav zuqc longc noic diev nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Diev jienv daaih, ndongc haaix go maiv se gorngv mbuo dingc hnyouv caux Tin-Hungh liuz, mbuo oix zuqc daaih. Maaih mienh camv yietc dauh i dauh maiv gorngv yie, yie gorngv yietc hlaax yie daaih nzunc. Maiv gunv maaih i dauh buo dauh gorngv yie, yie dingc hnyouv daaih yie daaih. Weic zuqc mv zeiz weic haaix, mv baac weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz se gorngv mbuo dingc hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong fai dingc hnyouv haaix nyungc bun Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc zuov nyei longc noic diev. Maiv hungh hec zeiz fai, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh. Nzunc baav weic gorngv mingh nzunc hnangv nor naaiv, haiz hnangv nor mv baac nor, oix zuqc aapv ganh nyei aapv eix, oix zuqc aapv ganh, oix zuqc longc noic zoux, cingx daaih haih zoux duqv ziangx Tin-Hungh nyei za'eix, zeiz fai? Fih hnangv nyei mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic, meih mbuo mouz laanh mienh jiu-baang doic, Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc naaiv fih hnangv. Mbuo haih zoux ziangx Tin-Hungh nyei za'eix hnangv yiem naaiv oc. Hnangv dauh baav maaih qangx zunh doz fai dorh leiz-baaix, naaic se Tin-Hungh dingc daaih bun meih dorh leiz-baaix yiem naaiv taux ziangh hoc hnangv nor, mbuo mbenc longc hnyouv mbenc. Mv zeiz gorngv, o, taux ziangh hoc yie mv hiuv gorngv haaix dauh dorh aqv, naaic hnangv nor. Naaiv jangx mv duqv zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo maaih qangx duqv zoux leiz-baaix fai dorh leiz-baaix, maaih qangx mbenc nzung, maaih qangx zoux zingh ginx, maaih qangx zoux haaix nyungc yiem Tin-Hungh nyei jauv, maaih qangx cuotv biauv zoux haaix nyungc, mbuo gunv a'hneiv zoux aqv. Weic zuqc naaic se benx Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong. Nzunc baav zuqc hnangv lungh noic zeiz hnangv, o, daaih taux daaih cuotv biauv maiv dauh cuotv weic haaix weic aqv, fai maiv dauh zoux wuov, mbuo haiz nor maiv noic zeiz fai? Maiv nor faanh aqv, zoux maiv nor faanh, duqv jienv guangc aqv. Hnangv naaic nor, hnangv naaic bun cing mbuo maiv duqv zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zoux nyei za'eix, dongh Ziouv dingc daaih. Se gorngv Tin-Hungh bun meih zunh doz fai meih dorh leiz-baaix, meih cuotv naaiv souv jienv daux gaux liuz, mbuo mbenc daaih longc hnyouv mingh zoux. Liuz mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo sienx Yesu nyei mienh taux leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh zoux zingh ginx zunh kuv fienx, mienh muoz-doic, mbuo Maaih yietc nyungc gong dongh Tin-Hungh oix longc meih mbuo. Mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh weic mbuo ganh duqv njoux hnangv. Mbuo zuqc hnamv taux dongh mv sienx nyei mienh. Hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc zoux zingh ginx, gorngv nyei waac bun ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor yuoqc mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se benx sienx Tin-Hungh nyei mienh ba'tov ba'tov nyei, hnangv jangx งานพื้นฐาน nyei waac, benx งานพื้นฐาน fai dongh Tin-Hungh oix mbuo lorz mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh, ziux njang yiem baamh gen fai dongh mv sienx nyei mienh. Mbuo mangc buatc yiem naaiv baamh gen mienh nyei hnyouv, se gorngv maiv maaih Tin-Hungh, za'gengh maiv lamh kaux bangc haaix. Gunv zoux gunv mangc jienv mingh, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo yiem naaiv jiu-baang. Mbuo hnamv jiex nyei fai weic haaix diuc mbuo yiem naaiv norm dorngx dunh zuov maaih biaa juqv norm laangz, mv baac maiv maaih jiu-baang. Kungx maaih lungh jiex jiu-baang dongh jiu-baang naaiv leiz se mbuo sienx Yesu nyei mienh gapv zunv zoux baaix nyei dorngx. Mouz ndau saauv yaac maiv maaih, maaih mienh sienx nyei dauh baav dongh dauh fai dauh, naaiv mbuo maiv gamh baac gengh maaih leiz-baaix dorngx. Diqv maengx yietc zanc mienh camv jienv daaih, yaac maiv gengh maaih, maiv maaih dauh baav sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac weic haaix diuc Tin-Hungh bun lungh njienh naaic maaih jiu-baang mbuo hnamv nyei fai? Jiex daaih mv benx hnyouv, ih hnyangx mbuo sienx hnamv mangc gaax oc. Haaix dauh lorz duqv คำตอบ naaiv mbuox yie oc, fai mbuox Tin-Hungh liuz, mbuo ei jienv naaic Tin-Hungh mbuo zoux. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun meih yiem naaiv? Weic haaix diuc mbuo lungh njienh laangz maaih jiu-baang? Hnangv naaic ninh daaih zuqc maaih mouz deic. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei mbaeqc weic bun naaiv norm laangz bun mbuo zoux jangx, bun mbuo jiez gorn, bun mbuo zunh kuv fienx, bun mbuo hnamv taux dongh mv sienx nyei mienh yiem naaiv lungh zuonv nyei haih bieqc daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv haih benx longc jienv nyei zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih cuotv mingh zunh kuv fienx, hnangv haih dorh mienh bieqc daaih sienx Yesu, haih zoux duqv gong nyei mienh oix zuqc ganh hniev nyei za'gengh hnangv fu'jueiv hnangv nitv naaic ninh haih zoux gong zeiz hnangv benx fu'jueiv. Beiv hnangv naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh hnangv a'hneiv nor oix zuqc benx fu'jueiv, lingh wuonh nyei fu'jueiv nor, mbuo maiv haih zoux gong, maiv haih cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv haih mingh tengx mienh, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh za'gengh benx fu'jueiv. Mv baac se gorngv mbuo benx domh mienh hnangv, mbuo haih hopv taux ziangh hoc mbuo benx naaiv fu'jueiv nyanc nor, mbuo zanc naaiv haih zoux zeiz hnangv. Naaiv se benx domh mienh ih hnyangx nyei siang-hnyangx, tov Tin-Hungh tengx mbuo se hnamv mangc gaax, oix bun mbuo nyei lingh wuonh bieqc siang-hnyangx hlo benx domh mienh. Benx domh mienh nyei lingh wuonh, mv zeiz benx fu'jueiv nyei lingh wuonh. Se gorngv benx fu'jueiv nor, oix zuqc maaih mienh dorh cingx daaih haih zoux. Mv baac se gorngv benx lingh wuonh, benx domh mienh nor, mv zuqc haaix dauh dorh mv baac nor, mbuo benx domh mienh nyei lingh wuonh mbuo haih zoux, weic zuqc Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv naaic mbuo samx maanc oix zuqc longc noic diev. Hnangv Lomaa Sou da'hmz zaang, Lomaa Sou da'hmz zaang da'faam mingh taux da'feix ninh gorngv taux longc noic nyei jauv weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo zuqc longc noic. Yiem da'faam da'feix ninh gorngv, maiv daan hnangv naaic, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc bun, ziouc buatc horpc hnyouv mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Tin-Hungh buatc mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Lomaa Sou da'hmz zaang da'faam da'feix yiemc. Weic naaiv longc noic diev nyei jauv benx คุณสมบัติ, jangx gorngv คุณสมบัติ fai benx hnangv jangx mbuo Giduc mienh nyei maengc nyei nyungc zeiv. Se gorngv meih nyei maengc maaih longc noic diev nor, Tin-Hungh buatc mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv. Zeiz fai? Maaih haaix dauh zuangx maengc oc? Ih hnoi zuangx njiec liuz, njang hnoi mbuo mingh gaeqv haic. Mv maaih. Fai mbuo zuangx maiv hlo, zuangx mbiaangx, zuangx hnyouv naaic, zuangx ih hnoi liuz, njang hnoi fai dinh hnyangx mbuo zuqc gaeqv. Ninh maiv yietc nyungc biouv ninh maaih ziangh hoc. Zuangx maengc dangx hnyangx yietc i buo hlaax maaih zuqc zoux mangc liuz ninh duqv siou, zuangx mbiauh maaih zuqc fih hnangv nyei zeiz hnangv. Mv zeiz zuangx ih hnoi njang hnoi duqv siou mv maaih. Mbuo nyei sienx fim, mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh bun mbuo, funx mbuo maaih lamh hnamv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac maaih ziex nyungc la'nyauv, mv baac mbuo corc mv guangc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim cingx daaih maaih lamh hnamv. Mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnyangx nyei siang-hnyangx oc, bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo, mbuo seix hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo diev weic Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo diev weic gan longx Tin Tin-Hungh jiex daaih nor, longc aqv nor mbuo gunv aengx ei jienv naaic zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv gunv diev weic Tin-Hungh nyei jauv nor, ih hnoi mbuo hnamv mangc gaax oc, maaih haaix nyungc bun mbuo zuqc diev jienv oc. Da'faam joux waac, da'yietv joux se oix zuqc hnamv guangc. Da'nyeic joux se oix zuqc hnamv, zuqc longc diev. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo zuqc diev nyei oc. Yesu mv baac za'gengh diev camv nyei oc. Diev mienh zuqc caux yaac, diev mienh ki, diev mienh gorngv-baeqc wuov, diev mienh gorngv waac cuqv fai gorngv waac congx fai gorngv waac jaav zorng-zengx bun Yesu lorqc. Ziouv Yesu gorngv yietc joux waac, diev jienv. Maiv kungx hec zeiz hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh tengx mbuo oc, gorngv mbuo gan Tin-Hungh, se gorngv mbuo diev jienv gan Tin-Hungh oc. Se mueiz da'faam wuov joux waac se hnangv nor, oix zuqc mangc dingc Yesu. Yiem da'nyeic yiemc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo zuqc mangc dingc Yesu? Mangc dingc mbuo zoux nyei gong, mangc dingc maaic da'bouc nyei jauv, mangc dingc zoux cun-gaeng nyei jauv fai mangc dingc nyanc nyanc duqv nyanc ziex, mangc dingc nyanc aqv. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo mangc dingc Ziouv Yesu? Ging-Sou haih gorngv mengh weic haaix diuc? Da'yietv, weic zuqc Yesu naaiv zoux mouz deic zoux mbuo nyei baengc. Ging-Sou gorngv weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Zoux gorn oc. Yesu zoux gorn yiem mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo oix bun mbuo mangc Hitv Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc hnangv naaiv bun mbuo oc. Laauc Yaangh Sou se setv mueiz Ging-Sou fiev oc. 22 zaang 12 yiemc gorngv, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dauh dauh caux nqa'haav laai wuov dauh zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Mienh muoz-doic, naaiv se Yesu gorngv nyei waac. Yesu zoux gorn zoux setv mueiz, Yesu zoux ndau wuov gorn-ndoqv bun mbuo maaih a'laatc. Yesu gorngv waac nqa'haav laai gorngv Yesu daaih aengx daaih dorh jienv zingh nyeic daaih bun dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mbuo nyei maengc se zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Yesu zoux bun mbuo, bun mbuo jiez gorn mbuo nyei sienx fim nyei fai? Loz-hnoi mbuo gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo goiv jienv sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih hnangv nor sienx Yesu nzengc. Mbuo sienx Yesu, mbuo zorqv Yesu daaih benx mbuo nyei gorn-ndoqv, bun mbuo mangc dingc. Weic naaiv mbuo sienx nyei gorn yiem naaic aengx taux setv mueiz mbuo nyei naaiv leih naaiv baamh gen, aengx taux Yesu daaih, Yesu se zoux mbuo nyei gorn. Maaih ziex nyungc gorn, maaih ziex nyungc njaaux nyei jangx hnoi oc, camv nyei oc, dongh longx haic nyei oc, njaaux mienh longx faaux, njaaux mienh zoux za'eix longx faaux, njaaux mienh zoux ziex nyungc, mv baac zorqv Tin-Hungh nyei kuv fienx guangc fai mv longc Ziouv Yesu nyei mbuox. Dongh dauh mienh mbuo daaih taaih oc, sou zorqv yietc nyungc gong daaih taaih jienv mbuo zaangc zoux mv baac hnangv nor, yiem naaic maiv maaih Yesu nyei mbuox, yiem naaic maiv maaih sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv gunv maaih mueiz gorn, zoux duqv maaih mueiz, zoux daaih maaih nyaanh maaih longx gorn, maaih cun-gaeng longx fai maaih ziex nyungc longx hnangv janx wuov zinh nyaanh nyei jauv longx haic, mv baac yiem naaic maiv maaih Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv maaih Ziouv Yesu zoux ndau wuov gorn hnangv nor. Wuov norm gorn, wuov norm ndau wuov yinh fai wuov norm wuic, maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Wuov nyungc njaaux yaac maiv maaih eix leiz. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei gorn, zoux gorn zoux setv mueiz. Weic naaiv maiv gunv mbuo yiem taux haaix mingh haaix nyungc, mingh gapv zunv caux haaix, zoux leiz-baaix mingh haaix, longc jienv mv zeiz. Ih jaax hnoi mbuo maaih mienh, maaih mienh camv nyei mingh ziex norm dorngx mv baac maiv hiuv duqv Tin-Hungh, za'gengh hiuv duqv bun mbuo ndau wuov zoux haaix nyungc. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh bun mbuo yiem haaix, liuz mbuo nyei maengc se hnangv haaix. hnangv hingv dongh mbuo duqv nyei nor. Zeiz nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc siouc kouv, norm baav maaih orn-lorqc, aengx norm baav hnyouv, norm baav njien-youh, maaih baengh orn a'hneiv. Laengz zingh ih hnoi oc, maaih camv dauh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc maaih orn-lorqc nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai mbuo nyei maengc norm baav ziangh hoc yaac maaih hnyouv mun, maaih norm baav ziangh hoc hnyouv nzauh. Zeiz aqv. Mv baac yiem naaic deix nyei yietc zungv mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc se gorngv mbuo kaux bangc Tin-Hungh, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo nyiemv jienv nyei ziangh hoc, mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo kouv ga'naanh nyei ziangh hoc, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo butv zoih faaux fai jomc njiec, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, maaih mienh gorngv mbuo sienx Yesu liuz kungx duqv longx jienv faaux, zeiz nyei fai? Naaic yaac longx nyei, mv baac mv zeiz yietc zungv nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc dauh baav sienx Tin-Hungh liuz, gunv sienx liuz haih jomc jienv njiec, jomc jienv njiec liuz, lungh zuqc guangc Tin-Hungh weic zuqc hnangv. Gorngv sienx liuz Yesu Tin-Hungh ceix fuqv nor, mv baac haaix nor gunv zoux gunv haaix jaax mv duqv ceix fuqv liuz cingx daaih guangc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc, mv baac mv zeiz gorngv dongh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih mv dungx bun mbuo namx hnyouv se gorngv mbuo haiz sienx liuz Tin-Hungh, baamh gen nyei jauv haiz mv duqv hnangv ganh dauh fai liuz haiz namx hnyouv. Mv baac yie sienx gorngv se gorngv mbuo hnamv nzuonx taux gorn, mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei maengc, ziux goux jienv mbuo mouz nyungc Tin-Hungh ganh liuc leiz ndau-mbenc bun mbuo ei Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ei Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv se Yesu zoux mbuo nyei lamh hnamv. Oix bun mbuo mangc yietc dauh nyei nyungc zeiv, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 26 yiemc. Hipv^lu Sou 11 zaang 26 yiemc. Ninh funx naaiv se Mose nyei maengc oc. Ninh funx weic Giduc diev nyaiv gauh zingc I^yipv Deic-Bung jaaix jiex nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. Naaiv se Mose nyei maengc. Mose funx weic Giduc diev nyaiv gauh zingc I^yipv nyei jaaix jiex nyei zinh zoih. O, naaiv se gorngv mbuo funx duqv hnangv naaiv bun cing ninh, wuov naaiv mienh benx domh mienh, haaix jangx benx domh mienh zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Weic zuqc Yesu yaac fih hnangv nyei diev nyaiv zeiz nyei fai? Funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se hnangv nor, maiv longc jienv. Mienh samx nyaiv, nyaiv nyei jauv zuqc mienh haaix jaax gorngv draa naaiv, gorngv, Ov, daaih naaic zuiz-mienh naaiv, weic ninh caux zuiz-mienh ding jienv wuov ni, daic hnangv zuiz-mienh daaih naaic zoux zuiz, hniev haic mv bei cingx daaih zuqc mienh hnangv naaic ding daic. Se gorngv mv zeiz mbuo tong mienh naaic, mv maaih zuiz maaih daaih mienh zorqv mingh ding naaic ziepc nzaangc jaax tengx aqv. Nyaiv nyei jauv. Ziex dauh mienh yaac funx Yesu se zuiz-mienh. Mv baac zien-zien Yesu mv zeiz zuiz-mienh. Nyaiv nyei fai nyaiv nyei, mv baac Yesu laengz diev nyaiv weic zuqc Yesu ndaangc jienv mbuo nyei zuiz. Lungh ndiev mienh nyei zuiz yiem jienv Yesu nyei sin, liuz Yesu diev nyaiv div mbuo ni. Zeiz fai? Mbuo cingx daaih mv zuqc nyaiv. Naaiv se Yesu a'hneiv. Mienh muoz-doic, nzunc baav mbuo nyei maengc fih hnangv. Se gorngv mbuo oix gan Tin-Hungh, zeiz nyei oc, haiz dauh baav mienh muoz-doic gorngv mbuo sienx Yesu zuqc domh mienh hemx mbuo duqv doqc haic zeiz hnangv. Mv baac ga'naaiv sienx Yesu liuz, mbuo naaiv dongh mbuo ganh nyei domh mienh hemx mbuo kouv gauh. Naaic se nyaiv nyei sic zeiz hnangv. Mv baac mienh muoz-doic, yie muoz meih nyei hnyouv gorngv, mbuo hnangv naaiv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Se gorngv ih hnoi meih daaih sienx Yesu, ninh meih daaih zoux leiz-baaix zuqc meih nyei muoz-doic, domh mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh fai laangz zaangc mienh hemx meih dongh ga'naaiv waac, fai meih daaih ga'naaiv naaic sienx Yesu ganh hnangv naaiv, mv benx haaix nyungc. Weic naaic bun cing mbuo, bun cing mbuo nyei maengc zuotc Yesu nyei nyungc, bun cing mbuo benx Yesu nyei saeng-gorx, bun cing mbuo muangx Yesu nyei waac cingx daaih zuqc mienh hemx, weic zuqc mbuo oix ei Tin-Hungh nyei waac zeiz fai? Naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu daaih, laangz zaangc mienh hemx jiex mbuo, taux leiz-baaix hnoi mbuo yaac caux jienv mienh, mienh maiv yietc joux hemx mbuo, hnangv naaic mbuo zuqc songx saax duqv hemx mi'aqv. Oix zuqc gauh gamh nziex weic haaix diuc? Weic zuqc taux leiz-baaix hnoi mbuo yaac mv zuqc leiz-baaix mienh hemx mbuo, yaac zuqc zoux hnangv laangz zaangc mienh nzengc nor, mienh cingx daaih mv hemx mbuo ni, fai mv gorngv mbuo yietc joux. mbuo oc. Ih hnyangx 2022, aengx gox yietc hnyangx. Yie ganh naaiv gengh gox mv gox naaiv hiuv duqv lorqc, mangc naaiv maaih ziux. Ziouc gorngv dangh maaih ziux naaiv hiuv duqv, o, mv oix dangh mv baac maiv zuqc zoux aqv, weic zuqc taux ziangh hoc gan jienv ziangh hoc mingh aqv oc. Mangc sou naaiv koi maiv maengh maiv horngz nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc se hnangv nyei oc. Mbuo mv hiuv duqv yiem naaiv mingh yiem duqv mbu'ziex hnyangx. Ih hnyangx haih yiem duqv dorng mv dorng mv hiuv, tengx mbuo Tin-Hungh nyei en. Mbuo jiez gorn Tin-Hungh bun Tin-Hungh goux mbuo nyei maengc. Setv hmuangx haih yiem duqv, setv hnyangx haih yiem duqv dorng yietc hnyangx, bieqc siang-hnyangx fai, fai maiv taux yaac maiv hiuv lorqc. Maaih haaix dauh hiuv gorngv mbuo haih yiem naaiv lungh ndiev aengx 100 hnyangx maaih nyei? Maiv maaih. Yie yaac maiv hiuv, meih yaac maiv hiuv. Zeiz fai maaih ziex nyungc baengc hoic mbuo nyei maengc yietv dangh yaac maaih. Njang hnoi mbuo haih jiex seix naaiv baamh gen yaac maiv hiuv, fai yietc hnyangx aengx 10 hnyangx maiv hiuv, mv baac mouz laanh mienh maiv hiuv, zeiz fai? Maaih ziex dauh maiv duqv bieqc siang-hnyangx. Bieqc siang-hnyangx mbuo aengx maaih haaix dauh aengx bieqc siang-hnyangx duqv nyei fai? Maiv hiuv. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en mbuo funx gorngv bieqc siang-hnyangx, se gorngv Tin-Hungh a'hneiv korv-lienh mbuo, maiv duqv bieqc siang-hnyangx. Mv baac hnangv nor yaac baac benx hnangv mbuo cingx daaih sienx Yesu nyei mienh mbuo mbenc ziangx weic maiv gunv ih hnoi fai njang hnoi mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem mbuo a'hneiv orn-lorqc, zeiz fai? Weic naaiv cingx daaih ih hnoi oix nzunc zunv Ging-Sou nyei waac, ih hnyangx nyei siang-hnyangx 2022 bun mbuo bieqc siang-hnyangx ei sienx fim benx domh mienh. Bun mbuo hnamv taux jiex daaih maaih haaix nyungc dongh mbuo wuov nyauv zuqc mbuo nyei maengc, oix zuqc guangc. Haaix nyungc kouv mbuo nyei jauv, maaih haaix nyungc zuiz oix zuqc guangc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih guangc. Jiex daaih maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc longc diev weic sienx Tin-Hungh nyei jauv, weic zoux ei Ging-Sou nyei waac oix zuqc longc diev. Tov Tin-Hungh tipv qaqv weic zuqc Tin-Hungh oix caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo longc diev, maaih longc diev jienv Tin-Hungh funx mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo mangc dingc Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maaih lamh hnamv weic zuqc Yesu zoux gorn, mv dungx bun jaav nyei njaaux fai baamh gen nyei jauv baeng mbuo nyei hnyouv. Mv dungx bun zinh nyaanh, gong nyei jauv fai baamh gen yaac gopv nyei jauv baeng zuqc mbuo. Mv zeiz yie gorngv hnangv naaiv, mv zeiz gorngv hnangv naaiv mbuo zuqc zoux gong, hnangv naaiv mbuo zuqc lorz zinh nyaanh, mv zeiz naaiv. Mbuo zuqc lorz zinh nyaanh, mbuo zuqc zoux gong weic maengc, mv baac mv dungx bun naaiv norm dorngx, bun deix jauv zoux bun mbuo guangc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh daaih sienx fim daaih benx da'yietv, liuz mangc Tin-Hungh lorz gong lorz nyaanh lorz baamh gen weic longc sin zaangc, mv baac mv dungx la'kuqv longc yietc liuz maengc lorz naaiv deix jauv liuz maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh. Weic zuqc setv mueiz mbuo hnangv nor dorh haaix nyungc mingh duqv, mbuo guangc mbuo nyei maengc yaac guangc ninh wuonh. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yie oix doqc setv mueiz yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang, Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Setv mueiz yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Ziouv Yesu gorngv mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang, Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnangv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv nzengc, ndortv ndongc haaix gorngv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dang-jaax. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Hnangv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix gorngv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv nzuonx, yie oix mingh meih naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dang-jaax. E^fe^so Zingh nyei jiu-baang oc, benx nyungc zeiv bun taux mbuo ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo se hnamv mangc gaax oc, ih hnoi mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nyei fai oc? Dongh mbuo jiez gorn sienx Yesu nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo ndortv go nor, ih hnoi Yesu mbuox mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv daauh dangh hnangv oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih ih hnyangx nyei COVID za'gengh bun sienx Yesu nyei mienh maiv duqv hnamv Yesu, ndortv duqv, leih duqv go Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ih hnyangx tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. bun mbuo goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bieqc siang-hnyangx, yiem ih hnyangx naaiv, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Meih maiv daan hnamv yie mbuo, bun Ziouv nyei douc waac mienh, taan Ziouv nyei kuv fienx bun taux yie mbuo. Meih hnamv yie mbuo, meih bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, meih diev bun diev kouv diev nyaiv weic yie mbuo. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv yie mbuo nyei maengc. Jiex daaih yietc hnyangx maaih camv nyungc dongh yie mbuo zoux maiv zaah, maaih camv nyungc dongh yie mbuo zoux dorngc. Tov Ziouv korv-lienh guangc yie mbuo nyei zuiz. Bieqc ih hnyangx nyei siang-hnyangx 2022, laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qiex tauv aengx duqv bieqc siang-hnyangx. Maaih camv dauh maiv duqv bieqc naaiv hnyangx, weic zuqc taux ziangh hoc mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Ziouv, mv baac ih hnoi yiem naaiv, Tin-Hungh bun mbuo bieqc siang-hnyangx. Naaiv hnyangx nyei siang-hnyangx tov Ziouv ganh korv-lienh, bangc Ziouv nyei Singx Lingh tengx longx yie mbuo nyei hnyouv, nqaapv yie mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih. Haaix dauh njormh bun ninh mbuo nyie daaih, haaix dauh tui bouc bun ninh mbuo souv jiez sin daaih, haaix dauh leih go Tin-Hungh ih hnoi bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo ndau wuov guangc dorh nyauv jienv yie mbuo nyei maengc, guangc yie mbuo nyei dongh benx zuiz nyauv jienv yie mbuo nyei lingh wuonh maiv haih hoc. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo jiu-baang doic. Yaac tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv hnamv meih, bun ninh mbuo longc diev mangc dingc Ziouv Yesu yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, maiv gunv baamh gen wuov yienc duqv jienv mingh mv baac yie mbuo nyei sienx fim fih hnangv nyei bungx jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ceix fuqv naaiv norm jiu-baang maiv zeiz ca'bouc dongh maaih jiu-baang yiem naaiv. Naaiv se Ziouv nyei za'eix bun maaih leiz-baaix dorngh maaih Giduc mienh yiem naaiv gapv zunv ziepc leiz-baaix. Yie mbuo mv zeiz hnamv taux yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnangv, Ziouv aac. Yie mbuo aengx jangx taux ga'hlen mienh naaiv maaih i ziex norm laangz, dongh maiv gaengh maaih Ziouv nyei jiu-baang fai maiv gaengh maaih leiz-baaix dorngh, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Mv daan yiem naaiv laangz zaangc mienh hnangv, Ziouv aac. Tov meih korv-lienh bun yie mbuo nyei hnyouv nqoi, bun yie mbuo nyei hnyouv mangc jangv nyei, mangc go nyei mingh taux ga'nyiec nyei mienh, mingh taux ganh norm laangz, mingh taux gormx lungh ndiev, mingh taux ganh norm guoqv, maaih Iu-Mienh camv haic dongh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx maiv dungx